Guys, yo pini ke vlogs abang ke yo. Nangvanpi bar ning angsam apor lo guys atum. Ne pini kedo arong ke lapu Muthade arong si dolo guys atum. Sedi penang nang arni porting kloi lo, nanglitum video vanpon theklongle porting wala neli. Labang ke neli Singjam village si hedi. Lam ne nedet lo, lam ne ne se me welang guys atum. Si kadokave Joysing Ingti Vlogs family kedo-an aphan ta choro parpik thulo la Karbi Anglong kedo-an arat atum aphan sitame Joysing Ingti family kedo-an aphan ta choro thulo. Choro thulo thotlo lam abang ke. Nanglitum aphan penang an apor ding-olo. Video content sitame nangtum aphan paklang longle apor ding-olo guys atum. Sedi apo boning thelo. Lasi ne phone ta hedi video upload lo dak ti hang het ti, masi reset mari det mara. KineMaster ta ave lo. Lasi persi nangvi si ne download thulo KineMaster abang ta. Lasi guys atum hedi. So video kecheng nanglang bom ante guys atum. Non pu nelitum arong si vang mati di. Lasi nangtum aphan rit non inglong dambom, rit inglong dambom. Pine rit inglong kedo thesere lapen pine ne kedo ason nangpaklang pu inglong along kedo ason thesere anta dei guys atum. Si video abang ke pangcheng ponnang guys atum. Finally guys, non ma nangle-et lo yo adim abang ke. Inglong rit nangle-et lo yo. Mendu lo, pu ke. Mendu, mendu lo. Pu nang mendu so lo yo. Mendu phe mendu lo yo. So guys atum, hedi so video kecheng pen kedo semeng lam guys atum. La Joysing Ingti Family Vlogs kedo-an korte ingjir viewer kedo-an atum aphan choro thulo. So non video abang le pangcheng ponnang guys atum de. Oh, mendu lo guys, no kaya mendu the vik ya, mendu the tan. Arleng apa dak? Le guys, non ma inglong le-et lo yo, inglong lo si dolo yo, rit inglong lo si do. Ndai nelitum arit inglong si dolo yo. Ndai. Oh, paber hedi la, oh, paber. Hedi dam klang ko dem lo. Hedi dam klang ko ni. Apa neli, ane ni apa ya? Pu ber hedi lo ya. Di inglong. Nelitum inglong lo dei. Oh, pu hini le. Oh, ber, nama kan beda guys tu. Oh, ber hini. Oh, pu hini. Ini nama kan beda guys tu. Ne rit inglong si dolo guys atum ho. Simi atum kam keklem, te sa le unai. Thesere lapen ingat. Kecho ason an lapen. Ini ne arong lapen sini. Bahoi rit inglong keklem. Tai keklem ijat ason me choklang ni. Ason si kesedat lep si pudam. Yo lam abang eh. Lepe thengpi arong nang sudu yo. Sini ma guys atum. Si nang bom de guys atum. Video abang eh pangcheng pon bom na. Ya, pu ke mehai la yo. Mehai ta rit inglong lo lake. Aphrang ne kedo arong lo ta ke. Ne behek ahut kedo arong lo. Oh, pu mehai la yo. Lan mehai. Lang. Hai, punot. Hai. Di. Rit inglong tang thep lake. Pu hedi da, hedi da lang ta. Pulo rit inglong, pulo kethesere lapen. Pini, son rit inglong keklem ya son dolo ta. Pen paklang thai la di guys atum. Lason a-video abang ke pangcheng ponbom dei. Nangpaklang pon thubompo. Chiri an do-i mahai song long ho. Ha? Chiri an do-i. Guys, non abang ke inglong pen pu hidi nangvang non guys atum yo. Yo. Ok inghan kedo di mata ke omek lot. Isosor ke pu ok langso pu pusi pu. Pu ke ok do dai dim lo dak ke. Pu. Lam tu dala ya. Hidi nangthe-o di guys atum. Oh, pu biar nang langsung ya. Ya guys. Oke, hidi yang sudah ya. Arni sampon si di guys atum, camera abang ke lang clean te do di guys atum. Camera abang clean o dala ya. Nang sudah ya. Arni sama camera clean te do guys atum ya. Tuh. Ini nangthe-o ya. Sosor pu abang atum chini ma ho. Sosor pu abang ho. Sosor pu ke han kumphe parvo lo lake ho. Han kumphe. Han kumphe parvo lo. Echo pore. Han kumphe parvo lo lake minta no. Tan tu lake. Chehe nam pula ok mek lot pen seng mek pi do lake. Pu. Hingga da sundu pu itum hin ke ave, itum arong hin ke ave. Pu lum hin chot do lake.